Masain kita, padi? Lakaw-lakaw kita doon pasiring, padi. Malakaw-lakaw kita? Oo. Pero halat ka, habang naglalakaw-lakaw kita, ba't ayaw na baga sa uranon na? Yun nga. May tapayas ako duman, padi. Nahiling mo sa tapayas ko duman? Iyo, padi. So, dakul na sanga ito? Dakul na sanga. Uyog-uyog man. Puro bunga. Pitong sanga. Sige ka makahiling ka. Pitong sanga. Puro bunga. Mananggad, ano, padi? Nangalas man ngani ako kaito. Nangalas ka kaito. Kaya nga, iya, pagsabi ko sa imo, talagang mangalas ka kaito. Aram mo sa pinakadakula duman. Nagsarapi na biyo sa sanga. Nata ba ito, padi? Sa saro na bunga, uyog-uyogon mo, nagkilo ki, 20 kilos. Aw. Dakula, mananggad. Dakula man talaga. Kaya talagang pigbibiriliban, pigngaralasan. So, tapayas ko duman. Iyo. Ay, igwa ka man kan natanom, garo dai lamang. Sa kuya, padi, may tinanom man ako duman, pero natong. Natong? Oo. Dai ka matubod, padi. Itong natong ko, ang sarong dahon kaito, pwede mong iatop sa harong. Ang dahon? Oo. Grabe naman kadakula man ang kan natong mong an. Nahiling mo sa duman sa likodan kang harong na natong. Oo. Nadarakulaon to, padi. Minsan ngani, yun ang tigigibo kong kunyano, panghurip sa pag nag-uuran, aw kaya tig-uran. Tatad, bakuha naman ako duman sarong dahon. Sarong dahon, dakulaon ang dahon? Ang garo, padi, anaw, kadakula, dakula pa sana haw. Grabe naman na natongan. Dai man ako nakahiling man na natong naan. Di ngani ako sa imo, padi, nagkontra kang dakulaon mong tapayas sa 20 kilos ang saro. O sige, tubudan ko lugod an, tubudan ko an. Pero duman ka. So, su nyog ko duman, natanom. Oo. Hibabaon na nyog. Oo, ano ito, padi? Nagbunga ki 200 na pidasong nyog. Dakulaon pati. Igwa ka kan nyog na. Eh, dai man ako kan padi nyog, pero dai makalamang duman sa kamatis ko. Kamatis? Oo. Nata man? Ang sarong pidaso, padi, sarong kilo kang kamatis. Sarong pidaso, sarong kilo? Oo. Grabe naman na ano, ang grabe naman na kamatis, ano. Dakulaon, padi, kamatis. Baka bako naman kamatis, baka nyog man an. Kamatis, padi, pero dai pa ito ki pisog. Dai pang pisog? Oo. Tang laog kaito, gapo. Dai ko aram kung nata nagkiga-kigapo sa laog kang kamatis. Gapo? Oo. Kaya guminabat ki sarong kilo. Magano-ano man duman ang gapo? Yan ngani man, padi, ang tigapot ko sa sadiri ko. Ta dai ko masisimbag. Ta ako ito nagtanom. Nagkaigwa ki gapo sa laog. Ay, napangyari kang kamatis mong an. Daing pisog pero may gapo. Igwa. Uyog-uyogon mo, ah. Dai ka naman baga kaini malibaw. Isaws na iristoryahan ini. Yaon na lamang su uran. Na kaya, padi, makuha na kita kang natong kung dakulaon ang dahon. Aber daw, di balon ta daw, kuha, makuha daw kita kan duman. Pag dai ko sana nahiling na ano iyan diyan, dakula ang natong mo diyan. Paano mo ako, tas urigan ko pati duman. Atopan mo na. Atopan ko, iyo ito ang gamiton ko. Sige, abangan nindo mga idol. Su natong, kung gurano kadakula.